Kes lööb 2023 hooajal kõige rohkem väravaid? Reinkard. Sten Reinkard. Robi Saarma. Robi Saarma. Matjas Tamm. Aleks. Ma isiklikult tahaks öelda oma meeskonnast, aga ma pakun, et Aleks Matjas Tamm võib see aeg teha läbimurde korraliku. Ma arvan, et üks meie ründajatest, Männilan või Lepik. No ma arvan, et Felipe Felicio Levadias. Felipe. Kes annab kõige rohkem värava sööte uuel hooajal? Miller. Sten Jakob Viidas. Ma ei tea. Äkki Vassiljev. Oota, Sakaria läks ära. No ütleme Kostja. Ütlen Vassiljev. Ma arvan Konstantin Vassiljev. Robi Saarma. Ka Robi Saarma. Ma pakun uuesti Juhan Jakovlevi. Eelmine aeg oli väga ilus ja soovin talle edu, et läheks kõik samamoodi. Ma arvan, et Prodopäki. Kes on kõige täpsem söötja uuel hooajal? Karl Möll. Lang. Ma ei tea, Podhodžinil. Erko Jone Tõuges. Kes kaitse mõtleb Märten Kussis? Ma pakuks, et see on Iiri. Levadia, kes kaitsjad, nad valdavad rohkem palliga. Keegi Levadia, kes poolikult, et siis nad veeretavad palliga rohkem. Ma pakun Värapahi ja pakun Valneri. Kõige täpsem söötja on Dilma Vredits. Kes teeb kõige rohkem vigu uuel hooajal? Sander Aleks Liit. Juhkam. Silver Aes Kelder. Kelder. No ma arvan, et Kelder. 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 No ma loodan, et Silver Aleks Kelder jätkab oma head hoogu Paides ja on tugev edasi. Kes teenib kõige rohkem vigu? Kapper. Ma panen Sander Kapper. Alliku. Komissaru. Robi Saarma. Ma muidugi üks vend, kes ei suuda jalgadel püsida, Sander Läht. Kelder. Ma arvan Johan Jakovlev. Jakovlev. Pakun jällegi Johan Jakovlevi. Kes saab kirja enim duelli võitja? Kuusk. Silver Aes Kelder. Mister Kelder. Taaskord ütlen Keldri. Kelder. Ma arvan keegi kure keskaitsetest. Mõtlen Lepik. Ma arvan Iriel. Tahaks loota, et mina. Kelle me võiks panna? Selle Levadia keskaitse, see, kes tuli sealt MLS-ist. Ma arvan tema. Kes jätab kõige rohkem mänge kaartide pärast vahele? See on hea küsimus. Selliseid tugevaid meie on meil palju liigas. No ma pakun, ma tahaks jälle natukene Kerdo Juhkamit pakkuda, sest mul on nii värsked mälestused temaga, nii et Kerdo saab siin teise hääle. No eelmise hooaja põhjal võiks öelda, et mina, aga see aasta ma arvan, et on Tanel Lang. Kelder. Silver Aleks Kelder. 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 Ja taaskord pakun Keldrit uuesti. Latinovic. Roman Sobchenko. No ma arvan Sinilai. Milline väravaht saab kirja kõige rohkem tõrjeid? Ma arvan Valner. Valner. Ma ütlen, et Lapa. Paturins. Ma arvan, et kui Harju tuleb, siis võibolla Paturins. Paturins. Perk. Maites Madik. Madik. Harju. Ei, mis Harju? Ei saa. Ma ütleks Matjas Madik.